Wel, mae'r Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn cydnabod fod gan Gymru dwy iaith swyddogol, Saesneg a Chymraeg. Mi rydyn ni'n gwbl argyhoeddiedig fel un o sefydliadau Llywodraeth Cymru sydd â nodau ac amcanion clir o ran y Gymraeg, yn bod ni hefyd yn gallu chwarae'n rhan i hybu'r defnydd o Gymraeg o fewn y sefydliad yma. Mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn sefydliad ac yn gymdeithas gwbl drylwyr dwyieithog. Mae bob dim da ni yn ei wneud, os da ni'n ei wneud o'n Saesneg, da ni'n ei wneud o yn Gymraeg hefyd. Felly wrth gwrs, da ni yn gorfod bod yn driw i safona y Gymraeg, ac mae'r safona sydd wedi cael ei gosod arno ni o'r radd eitha. Felly mae'n arwyddio ni laniart, negeseuon e-byst, cyfathrebu, datganiadau'r wasg, marchnata hyrwyddo, darparu gwasanaethau i gyd yn gwbl ddwyieithog. Ac mwyn medru darparu y gwasanaeth yna yn ddwyieithog, rhaid i ni sicrhau bod gynna ni weithlu sydd yn medru cyflawni amcanion yn safona iaith ni. Ac yn yr ystyr yna, mae gynna ni lu o ddysgwyr Cymraeg ardderchog yma yn y Llyfrgell. A gyda chefnogaeth Canolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol, da ni yn medru darparu hyfforddiant trylwyr iddyn nhw. Ar hyn o bryd mae gynna ni griw o ddysgwyr, dechreuwyr go iawn sydd yn cael 5 awr a hanner o hyfforddiant yr wythnos. Mae gynna ni hefyd griw o ddysgwyr Cymraeg canolig sydd yn cael yr un math o hyfforddiant ffurfiol a digon o gyfleoedd i ymarfer i Cymraeg. A da ni'n dechrau gweld ffrwyth y buddsoddiad yma. Y buddsoddiad mae'r Ganolfan Gymraeg Genedlaethol a nina yn gwneud un pobl. Mae llawer ohonyn nhw, enghraifft, erbyn hyn, wedi dechrau cyfathrebu yn y Gymraeg, a mae'r rhai ohonyn nhw hyd yn oed wedi dechrau cynnal cyfweliadau radio a theledu yn y Gymraeg. Felly mae angen i bob corff cyhoeddus gefnogi a datblygu y gweithlu dwyieithog da ni i angen ar gyfer y dyfodol. Mae angen i gyrff cyhoeddus hefyd gydnabod a sylweddoli pwysigrwydd y Gymraeg wrth drosglwyddo y Gymraeg i genedlaethau y dyfodol. Mae angen i bob un ohono ni sydd yn gweithio o fewn cyrff cyhoeddus heddiw dymuno gwell dyfodol i'n bobl ifanc. A da ni'n gwbl argyhoeddiedig bod na well dyfodol i'n bobl ifanc ni a'r Gymraeg yn ffynnu ac yn iaith bob dydd.